Nyob zoo ntawm no, ntawm no ces kuj yog es kuv rov qab los mus rau pem peb lub qub zog na, ces kuv thiab kuv tus kwv kuj tuaj mus yos tua cov dab laug noj txiv ntoo daj yom, nyob puag saum laj tid ces teb Nyab Laj ne. Muab hais los ces yog ces teb Nyab Laj los mas, nyob rau fab nraud na yom. Ces qhov no ces wb kuj mus txog ntawm qhov ntawm no, nce toj kawg nkaus li, sab kawg nkaus li na. Leej twg ho nyiam no los ho tiv tiv tam kuv thiab na. Lwm hnub kuv pais thaij tau cov zoo no kuv mam li tso rau uas peb saib yom, hais tias zoo li cas. Ntawm no ces wb kuj los mus rau qhov ntawm no na. Ces tus noog ntawm no no ces peb hu ua xiab dub no yom. Ces tus noog ntawm no ces kuv tus kwv tua ib phom na, teg rau ces nws rov qab ya los pais, kuv rov qab nkag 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 pais txog ces ua cas tus noog txawm tib ya los rau hauv av yom. Ces kuv thiaj li tib phom rau ces raug ib lub suab ntawm nws taub hau ces nws lub taub hau ntawd ib yam li lawv hais xiam hlwb na yom, ces nws cia tsis paub ya na, ces kuv muab ntes los ces nws kuj tsis ya lawm na. Tus noog ntawm no na, tsis paub pais qhov twg, noog laus lawm os. Nyob rau peb lub qub zog ces kuj hu ua noog xiab dub no na. Tus no na, yog nej leej twg ho tsis paub no los noog tau. Ntawm no ces wb kuj tuaj mus tua cov dab laug yom, dab laug mas coob tiag tiag na. Peb lub teb chaws mas dab laug mas quaj cuag tsi na, yog pem qub zog na ntawm no na. Ces kuj muaj dab laug thiab muaj es noog tshiab yom, xws li ib yam peb hu noog tshiab na. Kuj tsis laib thaij qhov uas tua tua yom, vim rau qhov tias yus cov xov tooj phem phem xwb ces yus kuj tsis laib thaij thiab na. Yog koj thaij cov dab laug no qub qub li thiab os. Ces muaj txiv ntau ntau ces koj nkag mus tua xwb ces nws nyuaj nyuaj na yom, ces thiaj tsis laib thaij os, qub qub li os cov dab laug na. Ya plaws lawm ces cov txiv loj loj luaj yam ntiv tes xoo ces nws noj kiag ib lub xwb ces tsau kiag nws lub plab lawm thiab ntawd thiab na. Tab mas rog tiag tiag lawm cov dab laug na. Yog tias laib cov phom kom qab qab ces tua ces kuv xav tias tua kom teg poob nthav teg poob nthav ces qab heev na. Ces kuv kuj tua laib yog peb tug dab laug yom, ho kuv tus kwv kuj tua yog, wb kuj tua ntau teg kawg lawm, tua yog muaj ib leeg muaj yim cuaj phom tej ntawd tab mas hav zoov laus ces siab siab ces kuj tsis laib na, laib tsawg tsawg tus yom, tab sis mas rog tshaj plaws na, ntxim qab tshaj plaws. Qhov no ces wb kuj los noj su. Xws li ntawm no ces kuj yog cov hav zoov na ntawm no na. Ntawm no kuj yog ib qho hav zoov laus, hav zoov no mas loj heev, nab hooj twm mas quaj cuag tsi xwb qhov no. Nab hooj twm thiab nas li qab, tsis muaj nas txheeb na, tsis muaj nas txheeb nas xiav no, muaj nas hooj twm muaj nas li qab. Ces wb kuj los noj su. Yog no wb kuj los noj su nyob pem toj siab mas muaj dej, txhua lub kwj ha ces yog muaj dej tag li xwb na. Noj su wb cia yog peb tug noog, ib tug dab laug ob tug noog tshiab xwb, tab sis twb noj tsis tag na, qab heev. Ua roj cuag tsi xwb cov nqaij na. Cov nyiam yos hav zoov ces thiaj li xav pais xwb na, thiaj thiaj li xav saib hais tias yog ua li cas yom. Tiag tiag mas yog thaij lawm qhov uas tua laib ntawd mas thaij qhov ntawd rau peb saib xwb lom zem na qhov ntawd na. Thaij cov thaum lub sij hawm cov dab laug ya los ntawd yom, cov dab laug ya los es los noj txiv ntawd na. Cov txiv ntoo daj no mas muaj ntsooj noj thiab os, muaj ntsooj, nyob peb teb chaws ces yeej muaj ntsooj na, muaj cov ntsooj, muaj ntsooj txho, muaj ntsooj daj, ntsooj daj ces xub lam ces yus tos yog muaj noj txiv ntawd ces yus kuj tos tuaj noj txiv, yog tsis li ntawd no ces koj mus tos cov qhov yom, tos cov qhov zoo li thiab ces koj mus tos cov qhov ces ib hmo ces tseem tua ntawd na. Qhov ntawm no ces kuj los thaij ib noj mov tab sis mas nyob peb lub teb chaws mas tsaus huab li, pom hnub no mas tsawg tshaj plaws li. Tsaus huab ces kuj tsis tshua pom qab tab sis hnub no kuj tshav ntuj kawg nkaus li na, hnub pais na, tshav ntuj kawg nkaus dab laug mas quaj cuag tsi xwb. Ntawm no ces kuj yog wb los noj mov na, wb los noj mov. Tshaib plab twb yog 1 moos ntawd lawm, thaj tsam ntawm 1 moos lawm na, ces wb mam los noj mov, tua noog txog 1 moos 2 moos ntawd na, ces wb mam li los noj mov. Noj mov no ces ho los noj mov ntev zog lawm tab sis mas no mas yog pem peb lub qub zog nawb. Ces kuv kuj los tsom cov noog rau peb saib. Rog tiag tiag, cov dab laug ces rog tshaj plaws. Qhov ntawm no yog kuj yog los txog tsev na, kuj tsis laib thaij qhov uas tua rau nej saib yom, tab los txog tsev na. Ces wb kuj tua laib dab laug coob kawg na. Tua ib cov dab laug thiab cov no yog neeg tshiab yom, rog tiag tiag na. Lub caij muaj ntxim zoov ces ntxim zoov coob tshaj plaws li. Laib ib tug xiab dub thiab. Wb tua peb phom nas ntsooj, wb tua dab laug tag ces tsaus ntuj ces wb kuj los mus, wb kuj tsis pom qhov chaw uas nas hooj twm noj txiv yom, ces wb kuj los mus uas zov nas ntsooj. Tos thaum ntsooj tawm xwb, zov kab xwb tsis yog zov qhov na. Yog zov qhov no mas yus laib tua heev rau no yog muaj ntsooj na. Tab sis mas tsis muaj qhov ces qhov nyob deb deb ces wb mus tsis tag ces wb kuj los zov cov kab no yom. Zov kab ntsooj ces nim no wb kuj tua laib yog kuv tua ib phom xwb, kuv niag kwv tua ob phom tab sis mas laib li no xwb na.